Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ari mu Bushinwa, aho yitavye ihuriro ryo gufashanya mu iterambere hagati y'Ubushinwa na Afrika. Iryo huriro ririko ribera i Beijing, ryatanguye hirya y'ejo itariki 4 z'uku kw'icenda, rikaba rihera uno musi. Mbega ivy'imigenderanire hagati ya Afrika n'Ubushinwa vyifashe gute ubu? Niyo nkuru nyamukuru turabira hamwe uno musi. Mwiriwe, ni Davi, nizere ko meze neza. Ejo kuwa kane niho Perezida Evariste Ndayishimiye yitabira ibirori vyo gutanguza ku mugaragaro iryo huriro. Ihuriro ririmwo n'abandi bakuru b'ibihugu batandukanye bo ku mugabane wa Afrika. Hariko higwa ibikwiye gukorwa mu ntumbero yo kongereza inguvu mu gufashanya mu iterambere hagati y'Ubushinwa na Afrika. Aho ni mu vyerekeye cane cane ubucuruzi no gushinga imitahe, guteza imbere amahinguriro n'iterambere ryisunga gukingira ibidukikije. Ibihugu vyose vya Afrika uko ari 54 vyaritavye iryo huriro, havuyemwo igihugu ca Eswatini gifitaniye imigenderanire na Taiwan. Ubushinwa bukaba busaba ko ibihugu vyose vyumvikana na Taiwan bihagarika imigenderanire nayo. Rino huriro ribaye ku nshuro y'icenda, rikurikira iryabereye i Dakar muri Senegal mu 2021, ryaranzwe ahanini n'ibihe vya coronavirus, benshi ntibagitabiriye imbona nkubone. Iri huriro riba buri myaka 3, rikabera muri Afrika no mu Bushinwa, bigenda bihanahana. Umukuru w'igihugu c'Ubushinwa Xi Jinping ariko atanguza iyo nama, yavuze ko umubano wa Afrika n'Ubushinwa ukwiye kongerwamwo inguvu, ngo woheze ukavyara inyungu mu bice bitandukanye vy'iterambere riharanira inyungu rusangi z'ibihugu vyose, impande zose zikavyungukiramwo. Ku wa kane, Xi Jinping yabwiye intumwa ziturutse mu bihugu birenga 50 vya Afrika ko Ubushinwa buzokora imigambi 30 y'inyubakwa. Buzotanga kandi n'imfashanyo ingana n'imiliyaridi 50.7 y'amadolari kuri Afrika ku myaka 3. Ubushinwa nico gihugu gishira imitahe minini muri Afrika kurusha ibindi. Mu mwaka uheze bwatanze ingurane y'imiliyaridi 4.61 z'amadolari muri Afrika. Twoyibutsa ko imigenderanire y'u Burundi n'Ubushinwa imaze imyaka 61. Mu vyamwa bimaze kuva muri ubwo bucuti twovuga kubaka ingoro y'umukuru w'igihugu akoreramwo iki gihe, imfashanyo y'imiliyoni 52 z'amadolari Ubushinwa bwaronkeje Uburundi mu isanurwa ririko rirakorwa ry'ikibuga c'indege, imfashanyo mu kubaka ishure NS, imfashanyo mu gusanura urugomero rwa Ruzibazi hamwe n'ibarabara rihanyuka kujya Bujumbura Bugarama mu ntumbero yuko abiyunguruza badaca imbere y'ikirimba c'umukuru w'igihugu, imfashanyo y'imiliyoni 10 y'amadolari yo kubaka ibitaro vya Mpanda mu ntara ya Bubanza, imfashanyo kandi y'imiliyoni 10 y'amadolari yo kubaka ishuri ry'ubuhinga ryo mu Kigobe aho bita ku Bashinwa. Hatibagiwe abanyeshuri benshi bamaze kuronka amahirwe yo kuja kwiga muri ico gihugu. Hagati y'umwaka wa 2009 na 2016 abarenga 60 nibo baronkejwe amahirwe yo kwiga mu Bushinwa, hamwe kandi no gukarihiriza ubwenge abakozi batandukanye. Dutandukira inkuru ngufi ngufi nazo. Nta mwana afise imyaka yo kuja kw'ishure arekuriwe gukora akazi ko mu nzu, gutembereza ibidandazwa mu mabarabara, kwikorera imizigo nk'amatafari n'ibindi mu kiringo abandi bari kw'ishure. Vyashikirijwe ku mbuga za Facebook na X z'ubuyobozi bw'intara ya Muramvya. Abakoresha mwe n'abo bana basabwa kubarungika kw'ishure, batabarungitse naho ngo bakabihanirwa. Izo ngingo ngo zafashwe hisunzwe itegeko rigenga akazi mu Burundi hamwe n'igitabo mpanavyaha. Ni ku bijanye n'ibihano bihabwa uwagiriwe n'icaha co gukoresha abana. Abanyagihugu banka gusansumwa bitwaje ukwemera kwabo ngo bohindura ingendo bakubahiriza igikorwa c'igihugu, atari uko bazohanwa hisunzwe amategeko baba bagararije. Ivyo vyashikirijwe n'umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu Martin Niteretse mu runani rw'amaradiyo mu Burundi, hari ejo itariki 5 z'ukwezi kw'icenda 2024. Yagize ati: idini ry'abazebiya ntiribaho ubwaryo. Abo bantu bamenye uko amategeko y'igihugu atonze, ngo nibanka gose duce tuja mu bihano. Abanyamahinguriro basabwa kwijukira cane igisata c'ubutare. Kuri uyu wa gatanu Nyakanga 2024 niho hugururwa icese ku nshuro ya gatandatu indwi yahariwe amahinguriro. Iriko irabera kuri Source du Nil mu gisagara ca Bujumbura kuva itariki 4 gushika ejo itariki 7 z'uku kw'icenda. Amashirahamwe arenga 60 ahurikiye muri ico kibanza yerekana ivyo ahingura. Mu biganiro biriko birahabera, Chantal Niragira, umunyamabanga ntayegayezwa mu bushikiranganji bujejwe ubudandaji n'amahinguriro, yagize ati: Uburundi busanganywe ubutunzi kama butari buke. Muri iyo ntumbero yo kugwiza umwimbu, ayo mahinguriro akwiye kwijukira kubuhingura. Mwakoze kudukurikira. Aya makuru muyasanga ku mbuga za Yaga na Iris News. Ahanje tuzosubira kwa mbere.